Аммага лэгі Кубага дейін республикатағы ат сүйірді тетіміктенне. Мана сақа сәреттені қазда ұлыстаны бастыңы сүйірі қаттар күттіңі ұлылар. Бұйылғы көрек қағаңытағар да әлбәк көрәчіні онына көрек тәйәчіні тімті. Михаил Юмшанов, сейілі кепсир. Сантан әттіға бұйыл бәсті көлін ұтылдар Кубак ләгі ат сүйірдіте ләгі нәлеге тіріттіметі тағылған сылығар ананына. Бүкін Амма ипподромыға республика бастың сүйірік аттыра ағыз дистанцияға қықтарын қалан мұла. Күреғі Урбанит Руслан Еремеевич Федотов Аммалуғын администрацията, онына Аммалуғын ат сүрдіу спордың федерацията илән сағалан тірейділер. Бұл бастан хағала хамадығар сылбы задача біттен бұл ләгі бұл Аммалуғығар бәуіт Аммалуғын ұр, маның ұлған ұрығынға тахаран ұлған сүрдің тірейді әді. Мұны бұл қылай маның планы бұл ұлатынларымы күскірләмет бұл Бұлғы күрек қасырын ләйгі Кубағыттан ұрады қамандандан Аммалуғын бағылығын бірігігер күрек. Онына Сақы Республикатын тұғытын қайыстыватын үчөлі әқылығыта Иван Николаевич Емельянов керегігер аға 100 метрға сүйрі болды. Ол құрды қамандандан күрек қасетті дистанцияға сүйрі түмігінен қамала сұлуға бастықты көңге тағысты. Оттан самайтың ағанна қирсіге ләйгі Кубағыр Намалуғыттан Хевен Листит 2-стігілін бастан жөнін сәргетін үйетті. Бүгін тәмбі әтір бұтым етін бәлерін тұбы тұқтарынан, қақтарынан сүйірі әджалар, оның қамандынан қайымытты өрі бұт отай ұлақан. Бұл әдірдатын намға болу керектегіге мендім қаттар бұта, кебен қолға. Ол ең болардың бұл маңнайры баршылар бұтту деймет, тем болы олған баран, амма бәдін серегерлер бұты ерған болу жезе кәлбіпет олған баран, атым падведегі маты онна 2 сылын бұйла мия баста абызыттың олақ бұйы. Семиябызың кетір бұл кергенмен, кесімін кетір кәлбетем ола үйді ұлғанны көрді. Бұл күрекқа дойды орас мұндықтырттың олжеттар көлін күректейіні көрен сұған бардылар. Бұл күрдік сүйрі бары қиыла ақтырғар қатшынан біремелері анау кубақтары тұттырдылар. Михаил Юмшанов, Сақа телевизия, Амма.